Tripura Chongmari, salsa salnwi swkango Forward Block Office swbaijakmani BJP ni themrang rok bai, tabuk BJP booth office swbaijakha samung hamya tangnai rok bai. Kwrak salo Forward Block Office swbaijakmani BJP ni themrang rok bai Badharghat o. Teini salo Forward Block ni adong rok bo tabuk BJP ni booth office swbaikha hwnwi sai mankha. Kainwi party no gosina ya sichik swbai khlai laimani Badharghat constituency o. Forward Block ni candidate batainai Congress ni wngwi tei BJP candidate a constituency ni no wngkha Mina Rani Sarkar. Mina Rani kothoma thumnairokno sakha, Forward Block rok kirijak, kwbangma borokni aroni lukurok phai BJP o join rwphaima bagwi. BJP booth office Badharghat o swbaijak, swbai sukrup khaijakmani, party ni banner rok sokjakmani, haini bagwi kok silsakha Forward Block tei Congress no. O patimungno kitingwi local BJP leader rok Amtoli o station no, Amtoli police station no FIR khwlaikha opposition party no. Tei montri okra Manik Saha Chongmari o BJP no kwplai wngnai tei 50 seat bai hwnwi sakha. কে করতে পারে আপনারাও জানেন, আর আমরা তো জানি। এগুলি কালকে এখানে একটা হঠাৎ বাজারে ওদের একটা জনসভা হয়েছিল। ওই সভা থেকে যার যার বাড়িতে যখন চলে গেছে, রাত্রে এসে আমাদের পার্টি অফিসটার তালা ভেঙে ওরা এগুলি করেছে, তছনছ করে দিয়েছে ঘরটাকে, ফ্ল্যাগগুলি পুড়িয়ে দিয়েছে। তাহলে আপনারা এবার বুঝুন কে। বিগত 25 বছর যাবৎ যেগুলি দেখে এসেছি, সিপিএম 25 বছর ছিল, ওরা আমাদের বাদারঘাটে প্রায় 26 থেকে 28 জন খুন হয়েছে। আর প্রত্যেক ইলেকশনের পরেই ওরা আমাদের লালবাজার সহ সারা বাদারঘাটেই আগুন জ্বালিয়ে দিত। আপনারাও দেখেছেন, জনসাধারণও দেখেছেন, দেখেছে। Bureau Report, Spotlight.